thumna Khristu gam ah thucom sonnak le thungetnak caan pehcomsak tu tukin Reverend Kap Lian Thang sawm hi tukhung. Laisuang honna nei tukhung. Gam laisuang phuttu U Mual Tin Thang, Sian Lian Ting, U Sang Tin Kuai, Nu Sang Tin Zing, Pa Sang Cung, Nu Sawm Cin, Nu Luah Thiam. Gam laisuang cu Pa Pathian min, Capa min, Khuavang Siangtho min tuahin hong ung hi. Lungdamna a thu comno tua in a thupatna nei nuam ing. Hih lai khansuang phut tenin ai ti bangin a vaihawm a, ai ti banga cangvai hum ti hei hi kual pholapia um tenin ngai sung ban peuhmah mah na ven a mun ken tenin hih banga sunglawi zetin a, ahi sunglam ten vaihawm aw ahi hangin a lungdam zet hi ti a masa in son nuam ing. Kei vang tuni in a kum mawlmawlpi in a hun comno mang tukin a hun caan piak ahi tak cu kei vang in a ka sunglam ten keimah hi hun comno mang tukin a upat piakna ngei haw hi ti hi ka sunglamte hu ma in a lungdam thu son nuam ing. A leitisa in a son ahin cu a teilol a mun zo tia mah ciangtenin i sanggam ah nam khat bangah a ngai dun cu hi. Mah na ven a tuni in kei vang ka sunglam teilol makpa ka hihnak bangin a hih lai munah in Pathian na lek ka hihnak tua in hun caan no ngah thei ka hih hangin a huma in a lungdam thu son nuam ing. Mai huma sai munah in a minam in namkip namkak um hung a mah. Mah na ven a tuni tu hun caan ah in a mihing hi pakhat bek a din theih ma, pakhat bek a nun theih ngawl. Mah bang bawkin a khua le tangin hih bangin a na dinpih uh, na umpih uh, na uap uh tengin hih khansuang vang hi a ding thei, a phut thei suak ahi hangin khua le tui a um u le nau hempoh, pu le pi, nu le pa hempoh huma in a lungdam zet ung hi ti a sawmno in son nuam ing. Mai huma Israel-te vang khi nam 12 um huam a, Reuben minam tidihte, mah tenin hih Jacob, Benjamin minam tidihte khin a tisuk ung mah. Tuhun tenin Benjamin minam, Jacob minam tite in tisuk na beh ung in hihte khi mihing ngeh hiam a. Tu teilol tidih vang hi nidang in a mi pakhat i min na hiam a. Tu in a mah i sungsuak tampi um tak cu pakhat bek min hi leh ngawl in a nam min a cang ta. Mah ti bang bawkin a ngaihto tidihte, sihsing tidihte bang a dang a namdang hempoh hi mah ti bangah Israel-te bangah a mihing min pakhat panin a ei tuni in a nih thum suak a namkak ahihna uh hite hi. Mah hangin a mihingte hi nam nei ngawl pakhat mah om mah a nam uh tek hi. Mi i nam min a sunglawi bang bawkin a ei mu nam bang sunglawi bawk a mah. Mah na ven a mun khat a ceng kawm uh tenin siat ni phat ni a in a hiti bangah uap un dimdiam a um hi. Sunglawi zet hi. Saimun khua mawi tiktu ahi ung hi ti hi vang cu son nuam ing. Mah ciangtenin nang mu mai a hiti bangin a ka din tenin ngawn thuam tua hiti bangah pak celh pak diamdiam a na um uh te kei mi i pak kha peuh ngawl a ti ka um ten mi ka lungmu sungah vangin a zakzak uh zet bawk ing e. Ai dam ti ta le u tawng lakah khin a va ak tel kha bang bawk. Mah tu ni ka silh ta le a va ak ngawi ngang cang a ti hi. A hang ka ciah kang zenzen vang hi. Ka ngaihsut teh zahzah koi bang si bawk a ma. Mah na ven a hi vang hi. Nang mu mai-ah in a zakzak uh zia ding hi ti vang cu a lam nuam in. Man hi lai mun ah in a dam lai suangphut titi vang hi. Tuni in a U Mual Tin Thang, Nu Thian Lian Ting, U Sang Tin Kuai, Nu Sang Tin Zing, U Sang Cung, Nu Sawm Cin, ka sungnu Nu Luah Thiam ten dam lai hi bang in a suangphut nei hawm a. Aw, dam lai suangphut ti vang hi, nidang in mawng tem nan ti maw ti bangte vang ngai sung tung ngam a. Ei nu i a biak uh Lai Thiangtho a piatu Pathian i awn kammal sung a zoh tenin dam lai a suangphut titi vang hi um lei bawk hi. Mah mi cu i la mu thei hung um ti ta le, Pianpatna a liah a ngeng 28 a neu 18 a in a ai ti hung ti ta le, nitum zo tawh ahih ten mun thiangtho pakhat ah ngiahbuk sam hi. Mah lai-ah suang pakhat lukham in cam hi. Lai in a Jacob vang cu a leihum ah in a thil pha ngawl dek a u zaw leita cu tai a ma. Mah le ven Pathian i zamsan zam cuang ma. Amah ti bang a nitum camnak tawh um ngawl mun penin a suang lukham a zau a ma. A zingten ti, zingtung no in Jacob cu tho a, lukham a manmi suang cu la in phawhngilh ngawlnak suang phut hi. Phawhngilh ngawlnak suang phut hi. Jacob in phawhngilh ngawlnak suang hi na phut e maw? Mah mi a phut cu a min in a ai ti sam hum ti ta le, mah suang cu a hu mah in a tanluan ti deuh olive hi sathau cu lei in a ti. Pathian nel ah ap hi, Pathian lak in a ap hi. Pianpatna a ngeng 28 a neu 19 mu thei. A nuai ah in a 19 in a Jacob in mah mun cu Bethel tin a min sa hi. Pathian in a, a sual zet ta zong in a Pathian i zamsan ma. A cancaan tenin a um hingte hin a aw hi khan suang a phut uhte vang hi. Pathian i diksa tuk nan ti maw, diksa tuk ma nan tim tin ngai sung thei tung ma. Mihing a umna ah in a zin ci muh titi hi um a ma. A zin ci muh hi mihingte tei nunpih mi na pakhat a ma. A cancaan ten vang cu a man khelh hun uh vang cu um tham buk. Mah ne ven a, a tangtawng pe pan in a ei muh bang mihing ten hiti bang hi thil tipel bawk aw hi ti mi hi. Tuni ah hi lai ah a heng mite hum ah in cah nuam ing. A tawpnak in a, ka sungnu cu Zangkong ah in a ka um uh te. Amah cu dam lai suang phut tuk titi ah, ei lungmu nei bel nge cim, ei na ngaihsutna ngen ka ti le, cu an ei tha in a ka ti le. Hi kei mi cangah zet a khang ing a ma, a nui nawi hum he in ngawl in a khang ing a ma, mah pen in a canaute nei leh bawk a ma, mahte ti hi, tuilu tuitawi ah in a um kawi bawk ing a ma, mah ten ka kum hi ka zo a hin 80 val leh zo, tun 84 kei tak cu. Mah hangin a Pathian i umpihnak hi ka lungdam son ceng, angmah cu kam a son li thei ngawl kei tak cu dam lai muang suang lo cu phut nuam bawk ing hi, ei ti. Mah hi tak cu kei vang man zal ngawl in a hi lai muan in a hengto lo bawk le nang mute tuah siksunnak, khua le tui tuah siksunnak, hi lai mun caan sunglawi ah in a tel kha bawk ka hih hangin a ka sunglamte hum ah in a lungdam zet ing hi, uang zet ing hi. Sai mun mi le sa nang muh hempo hum ah vang in a lungdam son ceng peuhmah ing hi. Mihing cang tuam ing hi ti tuni in a comno in lak nuam ing. A za a ngai mi bulpa pakhat tek hum ah Pathian in a thupha buaksuk ta hen.